Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 7 bulan 9 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bisi ngulu pengerami ngirup teh beserimbai enggau nyambut hari keputeraan rasmi yang di-Pertuan Agong ke-17 peringkat negeri ke diatur ba Dewan Ditar Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Kota Samarahan. Sama bisi datai iya nya Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang sereta Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Dato' Sri Julaihi Narawi ti lalu nyadi Menteri Nyaga Pengerami nya. Datai urung pukul 10.30 pagi tadi, Tun Pehin Sri enggau bini iya nemuai ngagai pameran Raja Kita ba luar Detar Unimas enggau nyain plak pameran ke tanda bisi nemuai. Pengerami tu digulu 600 iku orang ti diperindang enggau lagu Selamat Datai lalu ditangkan pengawa mandangka video khas pasal Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Bala temuai mega diperindang enggau pengawa mandangka main asal enggau lagu ari bala penanyi ari menua tu empu. Dan ini merupakan juga tanda bahawa Sarawak sebagai salah sebuah daripada wilayah dalam Malaysia melihat bahawa peranan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara adalah lambang perpaduan untuk semua kaum di negara kita Malaysia yang terdiri daripada pelbagai etnik, terutama sekali di Sarawak. Ngenang perkara bukai, Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi meri pengaga ati ngagai jaguh powerlifting Malaysia Bonnie Bunyau Gustin tu udah mujur bulih midul emas ba Sukan Paralimpik Paris 2024. Ngenang pemujur atlet asal ari Sarawak tu cukup ngalitka ati. Iya mega temegah ati enggau penyulut Bonnie ke mega mujur mecahka rekod dunya iya empu enggau pemerat 232 kilogram sepengudah 3 kali nguji. Midul emas Bonnie mega meri Malaysia midul emas kedua ba lumba enggau main nya. Bejaku ba sebengkah penerang, Tun Pehin Sri mega madahka pemujur Bonnie tu hasil ari sukung begulai sama sereta ngangkatka pengeransing atlet ke bukai ti bepekit ba lumba enggau main sida. Bala tuai ari Sarawak mega meri pengaga ati sereta temegah ati enggau pemujur ti diulih Bonnie Bunyau. Menteri Nembiak Lumba Enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pemujur Bonnie nya pemujur ti cukup besar reti. Saya ingin mengucapkan bagi pihak rakyat Sarawak tahniah dan syabas lah, telah memberi satu kemenangan yang cukup bermakna kepada Malaysia dan juga kepada bumi Sarawak. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mian enggau Pengantaraban Bangsa Dato' Seri Fatimah Abdullah madahka pemujur Bonnie deka meri inspirasi, motivasi enggau semangat ti tinggi ngagai bala atlet Sarawak, kelebih agi ngagai atlet para ti deka enggau pekit lumba enggau main Malaysia Para Sukma ke-21 ti dikarap ulih ngambil pulai baru gelar champion maya nya ila. Tahniah kepada Bonnie, kami sangat gembira dan sangat, we are very proud of his success, anak kejayaan anak Sarawak ini. Dato' Seri Abdul Karim enggau Dato' Seri Fatimah mansutka jaku tu ngagai pengarang berita di Kota Samarahan. Berbangunnya ba akaun Facebook diri empu, Sapi Menteri Besai Dato' Seri Fadillah Yusof enggau Sapi Premier Dato' Amar Doktor Sim Kui Hian mega meri pengaga ati ngagai Bonnie. Betemu baru. Pansik Pengerai enggau Morbiditi Nasional NHMS 2022 tetemu ke sekeda risiko pengerai ti majak nambah ba raban nembiak sekula ke berumur 13 ngagai 17 tahun. Sapi Menteri Pengerai madahka Datuk Lukanisman Awang Sauni antara si Datuk ianya nembiak ti enda regas ba tubuh, gemuk, nginsap elektronik enggau depression. Iya mansutka jaku tu maya bejadika Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sihat, Bulan Malaysia Sihat Sejahtera, BMSS, enggau One Hour Malaysia Clean Up Peringkat Nengeri Sarawak di Sibu. Batang tuju BMSS tu dikena ngamatka pengingin perintah ti deka ngadaka rayat Malaysia ti gerai sereta lantang ari ti ngemeranka budaya idup bepengerai. Aktiviti BMSS tu ngemeratka lima domain budaya idup bepengerai nyengkaum runding ti bepengerai, pemakai ti manah ngagai pengerai sereta likun enggau nyeliahka ulah berisiko. Berebak enggau nya, maya ditanya pengarang berita ba pengerami ke sama, Datuk Lukanisman madahka sida Direktor Opis Pengerai Sarawak udah nuku bagi klinik pengerai ti patut diseruri ngena agih belanja RM100 juta ti dulu disediaka Perintah Sarawak. Semua penerang ti silik pasal ngena agih belanja nya deka dibantai ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau semua pemegai taruh ke bekaul. Iya madah pekara nya mungkur gaya langkar enggau mega ungkus ti dipejalaika dalam timpuh 18 bulan tembu. Kita telah pun mendapat apa tu 50 juta daripada Kementerian Kesihatan sendiri dan juga 50 juta daripada kerajaan negeri. Iya mansutka jaku tu udah ti bejadika Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sihat, Bulan Malaysia Sihat Sejahtera, BMSS, enggau One Hour Malaysia Clean Up Peringkat Negeri Sarawak di Sibu. Kelimpah ari inisiatif khas ke menua Sarawak, Perintah Besai mega bejalaika projek nyeruri enggau ngaga baru klinik ba baruh program Bitara Madani ti udah berengkah dipejalaika kenyau ari taun siti tu kemari. Taun tu 39 projek ba baruh program Bitara Madani benung digaga ba klinik-klinik pengerai di serata Sarawak. Opis Menteri Nembiak Lumba Enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak MYSED bisi ati deka nyadi pelopor hub startup endur ngemansangka pengawa dagang dalam menua tu. Sampit Menteri iya Datuk Dr. Ripin Lamat madah tu berindik ari penemuai empu ke Korea bekaul enggau startup iya nya program pemula ngagai kompeni baru ti mantaika produk inovasi sida empu. Iya madah buah penemu nya patut dikena ngemansangka orang dagang ke baru ti begunaka palan alai mantaika produk sida empu. Iya mansutka jaku tu maya pengerami Anugerah Mini Konvensyen Innovative and Creative Circle ICC MYSED di Kuching. ICC tu program ti manah kena ngayanka potensi bakat kreativiti enggau inovasi lebuh ngaga mayuh macham bansa produk tauka nempa inovasi ti bisi rega iya empu. Konvensyen nya mega ulih nyadika sukung ngagai penyereta ba pengawa ngaga produk tauka nempa inovasi ti bekualiti agi sereta mantu ngangkatka pemanah sistem ngenataika servis perintah menua tu. Sandar komi tu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายฤทัยความห่วงใยความใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Sarawak begunaka rayat ti bepengerai ngambi ulih neruska pemansang menua. Beratika besai guna pekara nya, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng ngarapka tiap iku orang suah agi beperesa pengerai. Tu dikena nentuka penyakit ulih ditemu tumu lalu diperubat sebedau iya raya. Nyadi menua ti maju sereta moden nya nadai reti enti rayat ngidap mayuh macham penyakit. Datuk Wee mansutka jaku tu ba program beperesa pengerai enggau seminar di Kuching. Program pengerai ke diatur sehari aja tu mujur matak penatai 40 iku orang. Sedadu Udara Malaysia ti benung bejalaika operasi ba baruh formasi Divisyen Pertama Infantri Malaysia mujur muntanka pengawa nyeludup barang ke dijaga perintah ti berega lebih RM10,000 ba sektor Pos Gapma Tebedu kemari. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Divisyen ba sebengkah penerang madah urung pukul 5 lemai sida nerima riput ari mensia mayuh ti madah bisi meda orang benung munggah barang dalam bungkus plastik chelum ba endur haram Gapma Tebedu kira 100 meter ari sempadan Malaysia Indonesia. Lebuh ke diperesa raban sedadu bisi nemu sekeda bungkus plastik chelum ti ngundan barang runchit ke dijaga perintah ba sepemanjai jalai enggau ditinggalka ba baruh pun kayu jalai haram. Barang ke ditemu iya nya 37 kutak dagin, 72 piket gula enggau 10 kampit beras ti dipelaba berega RM10,402.60. Riput polis sudah digaga ba Balai Polis Tebedu lalu barang ke dirampas sudah diserah ngagai Kastam Stesen Tebedu ngambi ulih berjalai ke atur ke patut. Tujuh ikut orang nyengkaum siko namit indu ari dua buah ruang bilik nadai endur diau agi udah rumah sida ba jalai Sin Santu Batu Kawah Kuching angus pagi tadi. Upis Bomba enggau Penyelamat Sarawak udah nganjung 20 ikut orang ari dua raban ngesah palan penusah tu endur madam ke api ngambi hendak nyerarai. Api mujur dipadam ke urung pukul 9.30 pagi sebedau operasi tu diketu ke sejam udahnya. Semua sida ti kena penusah tu nadai bisi bakal lalu pun penusah tu nyadi benung ditasat. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.